Udan ho intensidade boot ne'ebé akontese mais ou menus tuku 3 madrugada iha domingu liubá, halo inundasaun no mós rai monu iha fatin barak iha territóriu tomak. Iha aldeia Tarabalu, suku Maulau, postu administrativu Maubisse, impaktu husi udan boot no rai monu hamate ema na'in lima. Vítima na'in lima ne'e kompostu husi inan, aman no oan na'in tolu. Ba Rádiu Komunidade Maubisse Mauloko, segundu komandante PNTL postu Maubisse, Aquilino da Costa hateten, sidadaun na'in lima daudaun ne'e komunidade hamutuk ho polísia hetan ona na'in rua, no na'in tolu seluk seidauk hetan, no ekipa sei buka tuir nafatin. Agora daudaun, polísia eskuadra Maubisse mai to'o iha fatin akontesimentu, hetan ona mate isin na'in rua, inan-aman ho bebé, agora daudaun hetan ona, hela aman Manuel da Silva, kona oan na'in rua seidauk hetan, sei buka hela. Atu informa ba ita-nia komunidade, atensaun. Tanba agora daudaun ita enfrenta hela udan boot ho anin boot. Xefe suku Maulau, Domingos Mendonça, husu ministériu relevante atu apoiu solidariedade lalais kaixaun ba matebian, hodi realiza serimónia fúnebre. Atensaun ba iha, liuliu ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, atu bele haree ba mate na'in lima ne'e, bele apoiu liuliu ba kaixaun. No mós apoiu buat seluk hanesan ai-han ruma para hodi bele halo fúnebre ba matebian na'in lima ne'e. Tuir dadus provizóriu ba territóriu nasionál ne'ebé relata husi Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl katak, ema 27 mak lakon vida durante inundasaun iha domingu ne'e.